Saya Devi sebagai apoteker. Saya Siti Walusi sebagai pasien. Selamat menyaksikan. Permisi Mbak. Iya, silakan. Selamat siang. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat batuk Mbak. Oh ya, sebelumnya perkenalkan saya Devi, apoteker yang bertugas di apotek saat ini. Kalau boleh tahu saya bicara dengan ibu siapa ya? Dengan Nisa Mbak. Baik Ibu Nisa, obatnya untuk siapa ya Bu? Untuk saya sendiri. Baik, untuk Ibu sendiri. Gejalanya seperti apa ya Bu batuknya? Batuk kering atau batuk berdahak? Batuk berdahak sih Mbak. Selama berapa hari ya Bu? Sudah sekitar 3 harian Mbak. 3 hari. Iya. Disertai pilek dengan demam? Kemarin sih sempat pilek dan demam, cuma kayaknya udah mendingan sih sekarang. Baik, maaf sebelumnya ya Bu, apakah Ibu sedang hamil atau menyusui? Saya sedang hamil Mbak, sudah 3 bulan. Ya, Ibu ada riwayat alergi? Tidak ada Mbak. Tidak ada ya. Sebelumnya Ibu sudah mengkonsumsi apa ya Bu untuk mengatasi gejala tersebut? Belum ada sih Mbak, soalnya kan saya lagi hamil ya, takutnya nanti mengganggu janin atau bagaimana. Ya, jadi cuma minum air hangat terus istirahat gitu aja sih Mbak. Berarti belum mengkonsumsi apa-apa ya? Iya. Baik, saya ulangi ya Bu, dengan Ibu Nisa sedang hamil 3 bulan, mengalami gejala batuk berdahak selama 3 hari, disertai pilek dan demam. Begitu ya Bu? Iya. Ya. Baik, tunggu sebentar, saya ambilkan obatnya dahulu di dalam. Ibu boleh sambil duduk ya. Oh iya Mbak, oke. Dengan Ibu Nisa. Iya Mbak. Ya Bu, ini saya pilihkan obatnya. Ini ada Silek sirup untuk mengatasi batuk berdahaknya. Diminum sebanyak 1 sendok takar atau 15 ml 3 kali sehari setelah makan. Nah, nanti kalau batuknya sudah sembuh, obatnya tidak perlu dilanjutkan, tidak apa-apa. Tapi kalau batuknya tidak sembuh juga, langsung segera ke dokter saja ya Bu. Dan ini ada paracetamol tablet untuk mengatasi demamnya. Tadi kan Ibu sempat demam ya. Nah, cara pakainya diminum 3 kali sehari 1 tablet setelah makan. Tapi apabila nanti demamnya sudah tidak timbul kembali, obatnya tidak usah diminum ya Bu. Oh ya Bu, untuk harga Silek sirupnya itu memang agak mahal ya Bu. Harganya itu Rp100.000. Dan untuk paracetamol tabletnya itu harganya Rp5.000. Apakah Ibu keberatan dengan harganya? Oh ya udah nggak apa-apa. Iya saya mau beli deh obatnya. Ya baik. Nah, untuk penyimpanan obatnya, apakah Ibu mempunyai kotak obat di rumah? Iya saya punya kotak obat di rumah. Ya, jadi penyimpanan obat ini disimpan pada ruangan dan terlindung dari cahaya matahari. Karena Ibu kan tadi punya kotak obat ya di rumah, jadi obatnya disimpan saja di kotak obat ya Bu. Iya Mbak. Nah, tadi untuk mengatasi pileknya, Ibu bisa menghirup uap air hangat, mengkonsumsi sayur dan buah, teh hangat beserta madu, olahraga rutin, berjemur, dan istirahat yang cukup ya Bu. Oh iya oke Mbak. Ya, apakah ada yang ingin ditanyakan kembali? Saya mau konfirmasi aja, jadi ini aman ya untuk ibu hamil? Nah iya, untuk Silek ini kan karena kandungannya herbal ya Bu, jadi aman untuk ibu hamil. Dan ini paracetamol ini sudah diketahui bahwa aman untuk ibu hamil. Oh gitu Mbak, oke. Ya, apakah sudah paham dengan yang saya jelaskan Bu? Sudah Mbak. Baik, kalau sudah paham bisa diulangi. Iya Mbak, jadi ini untuk obat batuknya ya, diminumnya 3 kali sehari, 1 sendok takar ya Mbak, 15 ml. Nah kalau ini untuk obat demamnya, diminumnya 3 kali sehari 1 tablet ya Mbak. Iya, betul. Oh terus kalau misalnya untuk pileknya itu, saya bisa menghirup uap air hangat gitu ya Mbak. Iya. Terus yang penting istirahat dengan cukup sama menjaga pola makan yang sehat ya Mbak. Iya. Oh gitu, Ya, oke. baik. Nah, kalau sudah paham, sepertinya cukup ya Bu penjelasan saya. Bu bisa bayar obatnya di kasir ya Bu. Oh iya Mbak, oke. Ya, terima kasih. Semoga lekas sembuh. Ya terima kasih ya Mbak. Iya, sama-sama. Pasien atas nama Ibu Nisa. Oh iya Mbak. Ibu ini obatnya ada 2 macam ya, pertama sirupnya dan ini tabletnya. Oh iya. Totalnya semua jadi 105.000. Oh, oke benar-benar. Oh ini baik. Uangnya pas ya Bu. Iya. Terima kasih. Semoga Iya. sehat selalu. Terima kasih.